mudau dua dohamu tubuni botok kodok lekon anggo si pasingot tutu ho ba ikodos dorohamuna molo hatani nama tua mandokon na patoru rohana patibon di debata na patibo tibo dirina patoron di debata na patoru rohana patibon di debata jadi takas do itu baru dohonok kutuho bersia jua kamu jalan narohaku ikon ngotomo hatakon akai otokon edamo sudah nabur juloh bere jalan si dohonok kutuho asai parsangapi ho pakai hamu na dua maholong asai parsangapi hamu boru do nasida aliang go dipabahenan anak do iban na hudo songoni do pasotok kamu iman nasibmu na marboru jadi burjuhamu marboru burjuham marna tua-tua sidohnokku tu hoboru molo nengarong sidohnommu tu hula-hulai hutasoit unang oloho martelepon suruh si padiangan asal lebih sangat atong pangoni do jala hobe boladong hatani bereo si padiangan on madok sama dia itur pamu itu asai legay asai pasingok-singok songoni do to mar matangga asa damuk ke rumah tangga de baru hamu sajoroni tuatta anggia ma mulai sadari di pas-pasu di batama rumah tanggamu songon nama tua marohonokku bintang narumiristo bunna semorop di dulu di purbatua tujulanon di pas-pasu di batama di hamu anak periris borbeliak torop donga mumet tong sorma tua nama lo nami so kami neng pasaton ulos perhatian di pasu-pasu matu bere nami do iboto nami sampai menobar tu sih.
songosobani uhum nami. Balas marohani badamuna, las marohani totimu somoh pasatami. Buti mahami mardong moliati. Maselas roha nami katulangmu le natulangmu di zon. Rohamu marsoba uduk. So ni dok nama dua ni utur dakka berdebuan ebeng-ebeng. Dan holat tangan marsoba bebek kamu ang baru. Apa sih? Asima rohani tua tutu selam tu tiur nama kebasaran ni lekure wotokku. Asima rohani Tuhan sei rumah tangga na bahagia mah tutu berekon do ibotokon mulai ate mak ibe tabe nabi bam masih tu hasasani Jaka muna kali tulang nami ngamakas. Atau saya acara nasida opasatami macara umse tuamu tulang nami segala. Kami rovere, satu kali bagas nami. Ima namar hite me tutu, nalahu mga dua pingkok kondo jojo muna. Di sialan bere, kamu behipas do dapat kami. Di dulu di dalaman di dulu jojo munaon, nasakak mardon, sigong gamna sa pangsina. Di namar mula me tutu bere, mula ni nauli. Mulai ni hading ganon. Di nama jalo. Pasu-pasu persari pek koryari sa bere. Justru ala nay bere di bagasa. Las ni rohanami. Rodo hami katulangmu. Opungmu. Natulangmu. So ngoninang paribammu do akan udan di son. Tuguk mana hami di son udan di tulangmu bere. Di siala las ni rohanami bere. Di son. Bukami do tulak. Bukami do bere. Ulus nahapal jalan alas. Sa totong maturu las rohani itu di las nang pamatangmu do siap parsahitan jala do siap parmaran bere. Jadi mari hitei bere melusong kay madokon dinang di jalho pasu-pasu nak kaningan parhuriaan mulung hay madokon saya tibu baho di lilitan dormu tuwa lak tuwa sikoru di dolok di purba tua tuwa nana tuwa boru dongamu main sa tuna sa rumah tua. Hemba tutu. Jadi ulus nagajang tutu bere wakam doson nagajang jala ulus sitorok rabu. Gejang maniho berita gabe, gejang berita horas, torok nang pinoparmu bere. Melusong kami madokon, hulatang yang nudawe pasatan nami itu ho, di marhite ulus dalaw si pasatan nami itu ho bere. Saurdo mamu dolok, saurdo utaruan. Di nama lagu, nama luga sulumuna hamuna. Ima nama muka rumah tangga baru. Jadi justru lainnya bere. Jadi mamu keluarga berbahagia. Nagabe situru-turuan. Ditongan di keluarga, ditorangan sahuta, talu mau media depan di Tuhan. Marhite itu tuh, totong dosong hatana itu tuh di luar nami tuh bare. Tapuna ni sibagading di purba tua. Tibu mau ngabing, doa muna mesa tu nasa rumah tua. Hemba tutu. Marsaka menap, marsaka pirong ma di topi ni tapian. Tung naha pinasaka rohamuna, sedih tuat sama kabar saulian. Hemba tutu. Jadi ima tutu, leh do ibu toh. Ngatung maselas rak itu mulu bering na pare basu di parotormu diri rian ni rohamuna mulu songonau uli ini biom itu boy pengusi dia kapino parmu mulu songona mandok di hole do hoi botokku penggeng mau saya mau sahur matua nalaho pai hodo pro parmon sudiena ate itu leku song katana tutu mandokon ador hadukka ma patugu-tugu lobu ador matiti patugu-tugu horbo penggeng malek no ibotak ku sa rumah tua. Patugu tu mahu sa tu namar ni saha tu namar nono. Hemba tutu. Mes dihamu bapak tua nang pasal pertiket dihami yang gimuna narong diuton. Jadi ne perjurus sadali dohonot tu bapak tua. Di son jongjok kami di tanah barang-baranggi poparan deputan emarata. Satu boru bere nang beretta. Torop sopiga hitana jongjong di son. Jadi molo song nope perjongjong nami. Nata tua batalas semalas maroham. Tika kujur mena itu rumit tapian. Manang tu dia beberekku do boru ku malakka. Tu sima dapat persaulian. Hemba tutu. Asa. Oh. Jadi asa sa ni solo masa tu wetean.
nunga sa ulot ta sadarion mardala do denggan marhite holong nitu hatta iman na majalo pasu-pasu parro saribeok kamu sama rumah tangga muna tubang gabi sama tu parhorasan songong Emak tutu. Di ibotok kudo lekku rodo hami di son itu tulangmu di siala jojo muna ima di ulot ta sadarion di namarlas ni roha hita ima di acara pesta napasat ada nagok kamu tu hula-hula muna hutasoit jaitung songono petok kudo le parjongjong nami di son di tulang musib bolon las maroham urani attar dojono sudi akahami akka tulangmu soni majo tu lek kudo ibotokku Gabe tu. jai songon tu berekku hu pengantin kalau hatasian hami tulangmu dang pola piga be si dohonon nami alana tung mas say godang benaking kahatana uli hatana denggan na pinasahat ni akka natorop tuhamu peopamu may doho denggan asang giat boy marparbue di rumah tanggamu na sugut jemolo se kami tulangmu madok tuhamu mulai sodang to dang adong na boy tordoko kami be alanganeng si dohonon nami ngay pasaha akka na makolongi hita sa luhuna alay di samping ni rohamu tujabu na law denggad do pehamu podan nami ala do hami sakuton di hutagorak do jedang pola ibarat na maul dalam muna jaitung na ijabu pe molorohamu tujabuta na isipe podan yopung munok kamu na isipe podai hami tulangmu hamu las marohamu na urani musipuli matutu sahat ni solo main na sahat tubotean nunga sahat be sadarion di pasahat tamu saluhut akau lawan na hobar di ulot ta sadarion sahat mahamu tutu panggabean sahat tu parhorasan oleh ate bagi kita salulang tu ni hana do tadu yang gina magudang nak ni pasu-pasu dan hana si bulun basa dah hatam do ang gina las ni roama amang buru mulate mak pergosin nami alang pasaton ulo solong mahami Alay Iba tu. mangido hami nyatu hamu tulang nami. Iya. Dung sayan don di pasahat tamu ima songon ulos parhiti pasu-pasu unang torlau hamu tulang tong maho tamu berisam muna asa Iya. tong tungpe naholan tang marsoban nok kami rotu tujulo muna balas marohani tulang tuh sak kami bere muna. Walati. gabe mamang boru lasmaro hadisi molon ulo sitoro rabu nama hami pa tu ima iboto nami manang peburu nami do bere nami bajo godang stola sari do tahe ima coba godang si tortoron nai bain dapat to namang
Belum bersuara kan tulang musiki juga. On hari Natal musik termati musiki. Baru nomor Natal ketong lepon lain. marsobat Tuhamu songoni penon di jalan nami marsobat Tuhamu tujolomu na tulang las marohani daging las rohani tonti songoni ma upasat kami di tulang nami siduk boti marong malete amang para musik nami gabi las sebaik namang musik sarohami mendapat tulang nami. Buta si ono
di Tuhan mau lihat manang di hamu na tulang nami. Molo tuk songoni pekat pulang nabuhi pasahat kami soba nami. Ba las marohani pada muna las rohani toti. Hidok na tua nang sudah purungin na nang pesupalia. Nang sudah uhumin na papena na susadia. Ala ni martangyang nagomos hamu tulang tutuhani. Tumangya ko kami akageleng munaon. Asa tukari na mangihut di paso-paso Tuhan nakagawin na hulahami. Mo bulung garuk kusalok kami. Asa boy lo bisa ngonom wek kami. Tuhan muna selalu naraja ni hula-hula nami di tulang nami. Asa sangap pamumpenon nami. Jadi songoni pena buat terban kami. Gawe majalah horas las maroni badan las rohan todi. Songoni ma pasat kami tulang. Bebere nami asa pature hamu hiya nakka inganan ni ibu tomon di jabu. Nga idea uloste. Nang manopi mahami. Ima dibere nami nang doh diboru nami. Ya bemang. Baik jua mang godang sitor-toron nami. Dapoto mamang dapoto. Pajonok matuso asa bayu tiop hogomos tangi homarison di pusu-pusu kong sarasoan